Wena mmuyi morati wa television ya Moafrika ke bua le wena kwano ke le seterekeng sa Mokgotlong. Setshwantsho seo se bonang ka pele ho wena ke sa mme ya ileng a qajellwa ke lehlwa maobane pakeng tsa Sane mane le Mokgotlong mo e le hore koloi e bana ba hlaka ka yona Antabeke e qetelletse e ba le bothata ba hore e hlolwe ke lehlwa moo ya ba se ba tloha ba tsamaya ka maoto. Ke mme Mathabiso o tla itlhalosa gona ke mme Mathabiso mang o hlaha ho kae na ho etsetswang a ka re fe dikateng tsa maobane wa tla hopola hore putsela tswa e sa le eme maobane ho utlwa ditlaleho ka roastereke rona ho etsa lawang a go re fe mme Mathabiso hana ke mme Mathabiso mang ho kae mme wa ka ke mme Mathabiso ka ke sa Tebene kwana nane ke ka mosebetsi tsa re fihla ka Usane ka ntle re la ga o le bothata ka nnete re palame taxi pa hela tsa mahantle tsa re tlo feta skiri ka ntle re la ka opana le lesho hona mono ka nnete itse ka nnete ha re driver ga tshaisa nyoloa taxi ena ka nnete a ga theoa ka nnete ba bang ba ga ha o bitse go tleng ka maoto a ba bona re hlwanela le lengata ka nnete ka nnete re la ga hloleha ka nnete hore ka nnete re tsebe gape ra kena taxi itse re se re kena taxi ka nnete driver ga ha ne re iteke wa taxi teng e ka hodimo e tla tla re nka ha re tsamayeng le nke tse nkeyang fela diphahlo ba nka tse nkeyang fela diphahlo he ka nnete ka ba re tsamaya a tshitse re hlola ka dumathi taxi eno e remetse ka masenkeng a ka nnete nna ka nnete ke la ka hloleha ka nnete ba bang ba le ba kgona hore ba tswele pele ka motsamao empa mme mola salla morao ka nnete ntse re qekana le yena o fihlela ba ntshiya gona mono ka nnete se ke sena matla jwale hore ka nnete ke le ke tsamaya le fane ne le se le dutse sefuma se ke le ntho e wang fatshe ka nnete bontate bana ka nnete tsa ba fihla se ba phalla ka nnete jwale ka ba se ba utlwile mokgotsi ka difono ka nnete sa modimo ka nnete ba re ba fumane se ke rapaletse ka nnete se ke kentse maoto ka tseleng hlwena se ke shebisitse tlase ka nnete se ke di sekokotana se sa bueng ka nnete ke leboha bophelo bono he bontate bana ka nnete bona modimo ba etse hantle ba le ba kgona hore ba utlwa mokgosi ka nnete ba kgone hore ba re phallele e le hore tlala ya bona ke hore ba utlwile mokgosi ona phitsalatsong ya Moafrika hore ba qetelletse ba lo fihlella mo no le hona teng ke tsho ya hao mme wa ka ya ntate mme re fe lehlwa lena re a utlwa gore le ne se le kgutla difubeng mona o la kete o no hlie o so hloleha e le hobane jwale le lengata o no so hlola go tsamaya sebakeng seo moo ka baka la bongata kapo jwale ne se le taba ya serame ke eng o hloleile ka lebaka la lehlwa le lengata kapo e ne le taba ya mohatsela mme Thabiso ka nnete se ke la ka hloleha le ka taba ya mohatsela